Ahi tungoal sakaradahn kaping wahu ong Kauno Koht Pohtau. Ahi tungoal sakaradahn keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei. Patohwan wauneki nan ken ko, likend ko, nahnalek ko, nahnmwei ko. Lapalap keidi koaros nan palien tiahk. Ahi tungoal sakaradahn wahu en pil dokehla sapwellimatail President en FSM, President Panuelo. Pil patohwan wauneki Kepina en Pohnpei, Oliver. Wauneki sapwellimamwail de pil amwail tungoal cabinet members kan koaros. I pil patohwan wauneki senior pastor kan koaros nan mwomwohdiso kan en Pohnpei. Padre kan, pastor kan koaros me apwapwalih minimin teikan nan Pohnpei. Patohwan wauneki wahnpoaron, riei wahnpoaron kan koaros, dihken kan koaros, keidi en mwomwohdiso kan koaros. Ngehi Wahnpoaron Edwin Nicholas, sang sapwellimatail mwomwohdiso, mwomwohdisohn Palau, me pahn pahkihda program en Protestant Hour en rahnwet, Rahn Sarawi kesiluh en March. Sapwellimatail Pwuhk Sarawi, wasahn kaweid, I patohwan pwon kamehlele me kupwur koaros ketin arawahnialahr wasahn kaweid wet. Wasahn kaweid wet e wia iren sih en Pohnpei me patohsang nan Rongamwahu en Sohn, irelaud 3, iretikitik 16. I pahn patohwan wadek me mahsanih, pwe iei ong Koht ah ketin loalloale sampah, me e ketikihdo ki sapwellime Iehros, pwe mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala, a en ahneki mour soutuk. Sapwellimatail oaralap me kaweid wasahn wadawad en rahnwet, e ketihtihki de mahsanih, mour soutuk ih imwila keieu ileile. Mour soutuk ih imwila keieu ileile. Maing ko, I pahn kupwurehla kupwuratail nan ken Kadehde Meri, pwehki pwuloi loalloale nan pwuken Genesis, irelaud 1, iretikitik 1, patohla. Wasa kiset e kasalehiong kitail duwen sapwellimen Kauno doadoahk en manaman akan. Mehkoaros pikida ni mahsen lelohng kitail aramas. Mehkoaros me mwahu, kapikipik kan koaros me mour, nsenamwahu pahn glory en Koht. Eri, met kasalehiong kitail me Koht me sapwellimaniki mehkoaros. Eri dihp pwarada me katohrepeseng kitail oh Koht. Eri e pil nan pwuken Senesis 3:14 pil patohla, e pil kaweidkin kitail sapwellimen Koht koasoandi pwehki dihp ah mieier. Koasoanehdiong kitail aramas, kitail pahn doadoahk nin tapi Kauno kelehpw doadoahk. Kitail mihla nan dihp, kitail kahlemengih Koht oh pil iang doadoahk. Doadoahk nin sampah, doadoahk kan me koasoandiong kitail nan sampah, pwe kitail en kak mour. Eri, maing ko, sapwellimatail oaralap mahsanih, mour soutuk ih imwila keieun iloilo. Nan sapwellimatail wasahn wadawad, pwehki Kauno ah kin ketin loalloale. Sapwellime doadoahk kan. Kitail pil kahlemengihki Kauno loalloale wahn atail doadoahk. Pwilin sampah koasoandi kitail kapai. Kitail pil kahlemengihki Kauno loalloale. Ahpw wekpeseng en kitail aramas oh Kauno Koht. Sapwellimatail de atail tungoal loalloale e ididi sampah wet. Pwe kitail kin sipalasang de kopin salehdasang dahme kitail kin loalloale. Sapwellimen Koht kupwukupwure de loalloale me poatopoat. Ih me kahrehda e luke komwi, luke kitail ong nan wasahn kaweid wet, pahn oaralap wet. Kitail en pwoson. E kupwurki sapwellime ieias kitail en iang sapwellimanki de tungoalenki. Ieias poatopoat. Iei me ketin pwarodohng sapwellime ieias me kasalehda kupwuren Koht, sapwellime kupwur soulap, sapwellime kupwur sapweken Koht. Kupwur wet me soh ire kan, me likilik ei kamwa ong ieias soutuk. Dahme komwi oh ngehi pahn tohto ahi tungoal pahn oh kamehlele kapwaiada kupwure, pwosonla sapwellime ieias, Sises Krais. Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail, sohte me konkonla pahn kupwuren Koht me sohte ah pwoson. Sises mahsanih, ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Sohte me kak kohla rehn Sahm ma soh ngehi. Ile me pil sansal nan mwomwen kaweid wet, doaralap. Ih imwila, ih mour soutuk, ih imwila keieun ileila. Maing ko, riei souleng, kitail ieias ki mwekid siluh nan Pohnpei rahnwet, mwomwohdiso, tiahk, ohpis. Mwomwohdiso, ohpis. I pahn anahne sukuhl, doadoahk laud, pwe I en kak alehdi sehr laud. Ih me wiewia. Tiahk, e wia tiahk kodoudou me pil tang nan nta. Oh koakat koaros pil kin mie pwukoa ileila. Mour soutuk, maing ko. Mendahte ma komw sohte sukuhl, mendahte ma komw samwomw, mendahte ma komw paisek, ihte pwosonla komw pahn iang pekipekda oh ileila. Oaralap mahsanih, mour soutuk, ih imwila keieu ileila. I pahn patohwan kapakap. Maing Samat Koht, sohpeidi kalahngan. Se tungoalenki kaping pahn kupwuromwi. Peki pwoson sapwellimomwi mahsen me pein ihr pil ketin kupwurehkin kiht. Patohwan peki, Maing Samat Koht Lapalap, komw ketin kapwaiada mahsen wet pwehn kak wia mehn sewese, katinepen palingehn en sapwellimomwi souleng kan en Pohnpei. Kalahngan en ihr, Maing Samat Koht Lapalap, komw pil sinsile oh pil apwahpwalih kapwaiada wasa kiset me kin apwahpwalih koadokehiong sapwellimomwi aramas akan, rong kesempwal akan, nan sampah, lelohng apeseng Pohnpei. Ren kak lelepengki kolokol doadoahk wet nin duwen kupwuromwi. Kalahngan en ih Maing Samat Koht Sohpeidi Lapalap, me koaros kapingahki mwarangi oh peki mepwukat koaros ni lengileng kapai en at Kaun Souneng Iehros Sises Krais. Amen. Kalahngan, kupwur koaros.